Zoo siab hnub no rov qab tau los ntsib cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua los yog saum YouTube saum no. Hnub no kuv coj peb mus saib ib tug heev nyuj, lawv yeej hais tias txawv kawg kiag lawm no, los nrog kuv mus saib seb zoo li cas. Tus nyuj no kub ces tua tau tau vaj zoo tshaj plaws li, thiab cuab tau xis tshaj plaws li. Kub zoo thiab zoo nraug tshaj plaws li na. Txawv tas zog na tus no. Yog hais tias muab tso nrau lawm, ntshe yog tus loj xwb, ho yog ib phaj li no xwb, ces yeej nyob tsis tau li lawm na. Nyuj pab phej no ces yeej nrau tsis tshua laib li lawm na. Nyuj no cev kheej tas zog na, kub mas cuab tau zoo nraug ntxiag xwb. Kuv ho coj peb mus saib rau ib tug tom ntej no thiab. Tus tom ntej no los yeej txawv kawg kiag na. Tus no mas kub cawv tas zog. Pab phej nyuj no xwb ces lawv yeej ntshai kawg kiag no na tus no. Tus no ces yeej nrau kwv kwv thiab na. Ob tug nyuj no yeej yog yuav los sab rau, los sab Moos Cab puag nram qab teb nram los xwb. Yeej yog cov nyuj txawj txawj nrov koob nrov npe tas zog los na. Saib seb puas muaj leej twg pab nrog nyiam na. Yog hais tias tso nrau lawm ces yeej zoo saib xwb xwb li na. Noj zaub xwb ces tsis tib li na. Tej pem no ces yog vaj tauj xwb, cog tau tau ntau kawg kiag. Peb ho mus saib ib tug me nyuam heev nyuj dub dub tam no. Tus me nyuam nyuj dub dub no kub los yeej ntev kawg no na, twb ib noos ntau lawm na, twb luag ib do na. Tseem me nyuam nyuj xwb, tseem yuag yuag xwb. Zoo nraug ntxiag xwb thiab na tus no.